My country people o. My people, my people o. Make una come follow me see wetin person e dey do person o. Make una come follow me see wetin human beings dey do to their fellow human beings. If we dey talk this thing, e go be like say person just dey carry dey talk. Abeg, make una carry chair come closer. Make una come hear something. This life wey dem dey so, dem say dem no dey use power take dey raise cassava. But some people, dem want to use power take raise cassava. Dem say wahala, e be like bicycle wey no get tire. Nothing aboki no dey see for gate. Nothing ekaite no dey see for kitchen. May dem warned you. Be careful with these people. 90 years old woman warned me. He said, "Be careful with the Edochie's family." My country people, make una come follow me see wetin person e dey do person. Una need to follow me see wetin human beings dey do to their fellow human beings. Dem want to put May for trouble. Dem want to put May for wahala. All these gbas gbos wey dey happen, May Edochie no know one, no know two. May no send anybody message. Guys, May, she no send anybody message. She no even know how the matter take reach here. She no even know how dem take come. May did not invite them. May don first tell them say, "Stay una house." But no. Because of that thing wey dem want to take from May Edochie hand by force, by fire, they refuse to stay in their house. My country people, make una beg come see wetin person dey do person. May nwanne m, biko, be careful o. Be careful o. This one dey call igbese. Nyanga dey sleep. Abi na trouble dey sleep. Nyanga e go wake am. My sister for Seke, Ifeke Feke dey her own for her office. Na im gate man come call me. He say, "May nwanne." He said, "Yes." "Where are you?" Na the man come say, "I dey office." He say, "Okay, some people come say dem wan see you." He say, "I don first receive visitor today." Say, "No, another set of people. And Papit Edochie is there, but na with group of another people." She come talk say, ah, she no go fit come now because she dey in a meeting. Say, but in 1 hour time, she go dey there. Na he come tell dem say, "Oga, madam say 1 hour, e go reach here. Una wan sit down, wait, una wan go?" They said no. Dem theirself dey busy. Within that 1 hour wey May go take come, make dem use am go the hotel, go do the meeting wey dem wan do. But if May come, dem no fit come back in 1 hour, but at least in 2 hours time, they will be here. Na the gate man come said, "Okay, no problem, my people." Hey, hey! Judy, this is Judy Austin handwork. Now, na im dem come go. When May finish meeting, na im May come come back to house. Na he come tell the house help say, "Where the people wey dey find me? You say they are very, very important people." He said, "Yes o, some of them dress like chief from Benin, from Yoruba land. If you see them, you go know say na high quality people." And dem say dem dey come back. And dem jokingly talk say, "Tell your madam to cook down for us o." And na make us, I really, who come with these people? Na surprise. Na he come call the house help. "You don hear now? Dem say powerful people dey come. Cook powerful food for powerful people." Dem come use am take laugh. My country people, May no even know wetin go happen. May hand no dey, leg no dey. She no know Oge Aye. She no know Oge Abia. Nwanne m o. Nke a ka a na-akpọ nwanne m nsogbu. Do you know meaning of nsogbu? This one na we dey call nsogbu, trouble. Big one. Na e dey for ground so, guys. Let's regarder. Now, now I come tell the house help, oya, clean up, you know, tidy up as we dey expect visitor. The girl come cook egusi and pounded yam. The soup and the meat make sogo sogo. She come finally prepare everything put for ground. No leave, no transfer. My country people, no be as we dey talk so, na so. Before they say Jack Robinson, people don dey knock hand for gates. May say, go open now. You see big big people, cars everywhere. She come dey talk say, "Ah, you no know these people. How you take hold this visitor? You no dey expect visitor. Which kind of surprise? Na contract? What? Who is this?" They come come. They come dey enter. They come sit down for the big parlor. Before you know it, now you come see Ebube Dike. Come say, "Daddy, you are here." He said, "Yes, they have emergency meeting." He said, "Okay. Una welcome." Sure. Now he call the house help. "Oya, give them water and drink." This one say na beer. This one say na hot. This one say na wine. This one say na water. Una know me now. She bread no gorgeous. Because God dey bless am. Money dey come. Food and drink is not a problem. Normal everyday living is not a problem. Okay? Now she come said, "Okay, the way e be so, ngwanu, oya, drink, they finish." Come say, "As they tell me say Caliban men dey come, I prepare food down." My people, they come sit down, they come, he say, "Hey, who cook this food?" That make us say, she dey like to dey prepare food by herself for visitors. You know? They say, "Ah, this woman dey cook." Ebube Dike say, "Ah, this how you dey miss." Now Ebube Dike say, "You see, that's why I brought people to come and beg her." Now make us say, "Beg? For what? What did I do? Wetin happen? Who dey quarrel?" Then they go say, "Stop pretending, you know now. You and your husband have separated. Your case dey for court. You dey put it for swing this, swing that. Drop case now." They come dey laugh. Now make us say, the matter, e no dey for hand again. This matter wey una dey talk so, e dey for legal thing and the courts. Even na earth know say he and you don separate. You is even living with another woman. You call her winch. You talk say na she kpai pikin. E no name wey name no call am. And he wan leave everything for God. So since you have choose Judy Ekwensu, let am go. This life, the thing wey you reject, another person go dey take am. Not be me I dey here with my children. Shebi they rejected me. God come lift me up. Now im make us say, can't you see where God lift you is better than woman being lift you? Make woman being no lift am, make dem leave am. Na God dey lift am. The family wey you no get, God give am family. Ola in-laws, they are his family. He come dey talk, he come dey laugh. Now they come sit down. Pete Edochie come bring documents. They come sit down, they come say, those people come say, "I be chief, so, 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 so." They don say, "I be chief that." They don say, "I be chief there." They come chief, chief all their self. Everybody come chief, chief, chief. Come say, "Chief, una welcome. Chief, una well done." She come say, "Thank you." Now, make una dey listen to me o, because of tomorrow. Pete Edochie come bring paper. He say, "Me, I beg. All the court case wey you get against his son." This one na lawyer Akwaka. I say, "Lawyer Akwaka, you are welcome." He say, "Na file wey he bring me this, you need to sign. If you sign, that means all the court case against you will now drop." Na me say, "Ah." Na me call of una come say, "Yes." I say, "Okay. Give me the file. I will pass it to my lawyer. Me and my lawyer will sit down, we will read down, then we will talk." The lawyer say, "No, make me just sign." Na me come ask the lawyer, say, "Come, are you not a lawyer?" He said, "Yes." "Don't you think they advise you not to sign any legal document until your lawyer is present? Even if police arrest you, you decide not to talk until your lawyer come. You have the right not to talk, or you have the right to talk until your lawyer come. When your lawyer come, your lawyer will read it and tell you if you should sign or not. It go be agreement between you and your lawyer. I cannot just come and sign. With all due respect, sirs. I respect you all. But I no go fit sign am. Na him PJ go say, "I sign this thing, na make us come." I go say, "Daddy, I am sorry. I cannot sign this particular paper, but I can keep it. Give to my lawyer, they will discuss about it." He said, "Okay, make May keep am." May come carry am, come go keep am for inside his office. He come come back. They come say yes, say they are about to leave. Now she come say, "Very good, very good, very good." So okay, he go see them next time. They said yes. My people, PJ come say make they give am water. I come call the girl. Bring water. In fact, bring the bag, put it in the car. The bottle water. Put am for car. So that in case they are thirsty, or put cooler. Now he carry am put ice for cooler. Put am for cooler. Hey! The men say, "Whoa." She no know say men nice like this o. Me they carry the cooler, they go say, "Yes, na." Me they carry the cooler. Go. As they want just come out, my people. They all hear grrrr, kpai. Grrrr, kpai. Pete Edochie, he fall, he collapse. They begin to find am. They begin to blow am. You know, gree wake up. Ah! Na him say, "Gbami, ambulance." They come quick call ambulance. Ambulance come come. They carry am. He go hospital. He come begin to call the children wey he get number. Say, "Ah, see o, una papa come o." Hey! Leon say, "You have finally did it. They know say a day like this will come. You want to kpai their father. You have succeeded. That thing you did yesterday, they know say there's meaning to it." Let me go, sir. What are you talking about? He said, "Okay, May never know." He said, "May go soon know." Say, "Make May pray, make anything no happen to their father. If not," he said, "May go know the day wey they born am. That this is just the beginning." Say the battle line have withdrawn. Now the woman, now he carry the phone, give doctor. Say, "Doctor, please talk to him." Doctor say, "Why are you shouting? Your father is okay. He's stressed. It's okay. All the friends are here. They all came for meeting. They are going from one meeting to another. Calm down." They say the man come shame. He come keep quiet. Now he doctor come tell am say, "Nobody touch him. He just stress. No be food wey he eat." They don change the matter put for May Edochie head before. Thank God say no, this man no kpai. Na so they for say na May use am. Because they are setting trap waiting for May, my people. Yes, you heard me well. They dey set trap dey wait for May, make May fall put kpagam. But e no go work. My people, na so this matter take dey long dey go. Anyhow they waka now for the matter, I go let una know. But his son say he no go take am lightly with May. If anything happen, that is going to hold May responsible. May say he no understand wetin you do this man. Why your matter no dey reach ground for where you dey? I am not the one. I no even invite your papa. I no even know say they come. Whether I say I set trap. My people, na the matter they say they judge o. Anyhow they waka, I go let una know. Please leave your comment at the comment section. I will see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you. Bye.